Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, Diyos marhay na Lunes na kaaldawon. Fetsa 6 na kita ngunyan ka na Nobyembre. Taon 2023. Ang pagrespeto binanaman sa lambang miyembro ka na sosyedad asin kan familia. Orog po itong so nagpadagos na nagantabay digdi na po sa tingog kan banwaan. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kay ning kaaldawon, dapat mahal na Diyos enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar ngunyan kan kompleanyo. Nag-iimbitar man po ang programa, mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin udto. Mantang kamo dyan naghanda na nin pangudtuhan sa mga taga-barangay Lapu-Lapu. Kay kumpadreng June Pitero, marhay na agad yan sa Indo, pati na po ang familia Pitero dyan. Yaon man dyan, so sa tong amigo, siyempre si Sir Popoy Balmez. Good morning Sir Popoy, dyan sa JRB Calibration and Battery Shop, sa tuya yan na para antabay. Kataning sa nakan St. Jude Catholic Church, dyan tabi, good morning. And syempre, dyan sa Indo sa Dinagaan, marhay na aldawman sa Pawa, kay Manayolike, belated happy birthday palang tabi. Manayolike, tabi? Huha! Kumusta man kamo dyan sa Renelisan? Ang dangog ko siguro Disyembre, tiba at lamang mapangyari na igwa ng makalusot digding train pasiring manduman sa Camarines Sur sa Naga. Tiba at lamang. Iye na alaw rin, kumusta ka dyan? Anong pangudtuhan ta? Katuwang tadyan si Chief Jimmy sa 3rd District. Kumpadreng Alarmario asin kumpadreng Jomar Bien. Yaon man dyan Joshua Bino and Ants Galero. Katabang sa Manibela Henry Mata, ang samuyang mata dyan sa kalsada. Chief Tech Ramir Tanay sa Control Technical. Particular po sa AM band, tanganing madangog, magluwas ang samong boses dyan sa speakers kan sa indong radyo. Region wide. Maray na aga. Dyan sa Catanduanes. Sa Sorsogon, si Ringman. Kumusta man kamo dyan sa Masbate, Camarines Sur and Camarines Norte? Sa newsroom, ang wala pong kapaguran, ang talagang malalauman, the man for all seasons, News Director Mar Dela. Yaon man dyan si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, para po sa sumada kan mga national, international, tarabang-tabang sinda dyan, pati na po sa samuyang official Facebook news portal. May mga news tabi kami dyan baga sa Facebook, iyan na nagkakabara sa nindo. Sinda po ang yaraon dyan mayormente, katabang si Jimos Barrios, si Thresia Marilitana, Sara Ants Galero, gabos-gabos. Igwaman tabi kami sa IT, sa samuyang broadcast sa internet, worldwide, netwide, Jerome Martinez.
Ang sa tuyang navigator sa internet highway. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, someone is calling tibaad labang may paglilingkod kita. Hello, good morning. Sir Pio, Yes, sir, good morning. say ka po mo niyan, sir. Ay, sandali sana madali sana po. Hello. Ay, opo, good morning, opo. Ay, opo, on air tabi ako. Yaon ako digdi sa istasyon tabi. Aha. Baba, mapas, hanggang kwan man ako tabi. Mag-upload ka lang po tabi. Takon in kaso, mababa ako tabi kung in kaso tabi. Sige po, no problem. Salamat. Opo, sige. Okay, sige tabi, mga dapat ko ta na nga ni day kita maprograma ko yan. Tigo kita talagang asikasuhon kundi winalat ko duman sa papeles. Nya ko pagka-programa na sana 10:30 ta pagkahapon sa nganing berlo ma-excuse kita tabi diyan na hapon. Pero ngunyan day tanya ko lunes na lunes. Inalat ko na duman sa amigo ta iyon na ito sa mga pinaglalakaw pa. Sige tanganing diyan na hapon ta na sana maasikaso tabi. Okay. Kan nakaaging aldaw, kaya kasuhapon, tamang-tama ba kasubago kahoro ni VP Henry, so sa tuyang provincial, tama man, provincial director kan DILG, I don't know, pardon my ignorance, no arin nga ni so pag-assume kan office ninda, kan mga kapitanes, buda kagawad, kan barangay, sa kudeske, may na-mention naman, specific date, igwa tabi, matabang daw lamang tabi Tres or Angel kung na-mention ni Director kan DILG nuarin talagang sa indang pagtukaw na sa posisyon so petsada ta inibagang mga kunyan mga ilihidong opisyal presidente, vice presidente, senador, congressman, mayor, vice mayor, governor, vice governor up to di sanggunian panlalawigan pambayang paglusod igwang date sin ng pagtukaw so kanday pa Endimar paki-honor si Endimar tabi. Endimar? Anytime being, basta makapresentar na kan certificate of confirmation, yung oath-taking, tapos yung sose. Yun. Tapos makipag-ordinar duman sa mga nanggana o mga nadaog o sumalusad na para duman sa inventaryo. So, it will be presented formally itong kunya na itong mga requisitos, kiisay. Duman sa, may masurat sila sa COMELEC na mga sumira sila. Sa DILG. Sa DILG. Roger. Okay. May surat ng assumption of office. So, then and only then, this was in the maka, tukaw na. Roger na. Dahil man pwedeng magkontra data, kung magkontra, pwedeng makasuhan so makontra. Opo. Gustong sabihon, variable ang mga dates kung rin sila makapresentar dispues. Roger. Kung halibangon niya ni Guana Sinda ka ito, pwede na Sinda magkasumil. Yan, bako baga-araw ka itong presidente, vice presidente, gobernador, senador, igwa ng specific date, Roger. Iyan pa, lampas na. Iyo. Kung susunodon mo direktiba kang Korte Suprema, lampas na. Yes. So dapat pag may nailihir, masalida na. Yeah. Kaya lang may niluos na circular ang DILG na naglilinaw kan mga bagay-bagay. Very so, good. Yan ang saro sa naunang bilang kasubago na dapat kung makapag-presentar kan certificate of confirmation tapos yung sa oath-taking na pirmado kan otorisadong magpasumpa. Okay. Tapos itong sa SOSE, COMELEC na balak ito. Yeah. Pero may direktiba mo kayo sa COMELEC na they can never assume office kung may mag-presentar kan SOSE certificate. And the last day kang kang SOSE would be igwas-igwan ning kwan sa COMELEC Hanggang katapos, hanggang 29. 29. Roger na. So, kung susumahon Endimar tabi, pwedeng hanggang 29, igwang mag-asumir. Roger na. Kasi yung DILG nagtaon ng 3 weeks na transition
para duman sa pagsalida kang mga trukaw. Yan. Plus, so naabot ko kasubago, so sa SK, so training. Sa SK naman, tinukartanan last week Oo. na may hanggang November 14 sinda na magkondukta kan mandatory SK training na requirement yan bago sinda maka-asumir. Apera duman sa Certificate of Confirmation in Canvas, yung off-taking. Tapos iyan, dapat mapresentar iyan ta nasa batas iyan kan SK na mandatory maski sa mga naire-ilihir gilaray mahagi dyan sa training na yan. Yan. So it's a fatal defect kung dahil ka dyan makatraining. Dahil ka makatugaw. Okay. Dahil ka makatugaw. Sige. And Yan lang tayo ipapin. thank you so much, Andy Mar. Diyan kita nagpuon kan sa tuyang pag-uri-istorya because kasuhapon nakahuron ta si Congressman Didi Cabredo. Igo baga Andy Mar si Congressman Didi Cabredo nin ifa-file ngunyan aldaw right at this very moment nasa process na po administratively gusto sabihin so gabos na dapat na requisitos na gibuhon ifa-file na ni Congressman Didi Cabredo katabang si Congressman Rufus Rodriguez. Aram taman sa nabagan na si Congressman Rufus Rodriguez saruian po sa legal luminary pag-abot sa local government code as in iba pang mga applicable laws buda iba pang mga layes kuan ini pinagmimidbid ini sa legal community si Congressman Rufus Rodriguez kasuhapon nakahuron ta si Congressman Didi Cabredo yan. Ta kaya baga pinunan ta ito so sa tuyang pag-uri-istorya duman so kuno arin maasumir so mga elected officials ngunyan kan barangay kasaba yung SK. Now, an meat of the ining legislative measure na ipag-file ngunyan ni Congressman Didi Cabredo is magkaigwan na nin fixed term kun baga hindi marano na 5 years and it will be applicable digdi sa mga nailihir na iningunyan na kapitanes and konsihales ay doon nga ni kunso SK kasabay paano yan basta arog kaan in essence 5 years and kung tama po ang pagrumdum ko buda so pagdadangog kasuhapon igwasin da hindi marning 3 terms na pwedeng ma-avail kung sinda magkandidato pagiraray asin mamuyahan kan sa indang konstituentes. Iyan po, as of now, pwede nga ni siguro ngunya na mga momentong ini pinaga-print na or nasa process na kan House so pag-enroll kang bill naan kumaga o itong so pag-sumitir na tanganing pag-adalan na primero pag-aadalan iyan sa komite asin isusumiter iyan na committee report buda itong so kung ano-ano pag mga dapat na ibugtak diyan paghurunan po iyan sa plenaryo. Ngunyan ang sabi ni Congressman Didi si Congressman Rufus Rodriguez kan maghuron sinda pareho ang sa indang line of logic and line of thinking na kaipuhan na ining eleksyon sa barangay dai nango na sumabay ngunya na 2025. Taini bagang 2025 midterm elections iyan. Okay. Nata this election sabi ni Congressman Didi and supahayag man sa iya ni Congressman Rufus Rodriguez na nagkaistoryan sinda ning hararom duman sa Kongreso. This election ngaya sa barangay nagkausa ning political divisiveness. Hararom ngayang pagkakabanga-banga diyan sa barangay. No, ako unta tabi mga paraan tabay sain man na lugar digdi sa satuya sa palibot. Ako unta an eleksyon sa barangay iyan ang pinaka-divisive. Because ang nagralaban-laban so mga tagayaon man sana nagtataraning taning iyan
nagkakamiridbidan. But because of political indifferences nagkukuruluran iyan dyan. Uto ngayon sa ibong nagmimiridbidan iyan. Because of that political divisiveness, napopularize ang barangay. Grabe. Digdingani baga sa Legazpi. Gulpinan mga patutsadahan na ini ngayon nagbalyo na sa uto ngayon na nagmantinir sa uni. Yan. Grabe ang political divide kumbaga Ngunyam, so dati nga ni kito ang sabi ni Congressman Didi Cabredo, ngaya papapiyo, imagine so dati ngaya ka itong nagtatarabo-tabuan bagang ining pangudtuhan o pamanggihan o isnakan, tadyan baga sa mga barangay, uso iya na, uni ngaya may linuto man akong inunon na talimaggo. Sabi man kan sa ibong, uni ngaya nagkunyan man ako, igwa man ako ngayang pinakala kaga digding buto-buto, nakadisponer nga agsipadi. O sige, nagtitinabo-tabuan iyan kan panira ninda. Marayang kon sa barangay. But because of politics, dakul ngunyan Chief Tech Ramir, anday na nagigibukaan. Lalo ngunyan na presko pa ang kunyan. Presko pa ngayaan, lugad kang politika. Oh, so dati ka itong nagbimiridbidan, anday na ngunyan nagtitirinohan. Bako. Although ngaya pinagasabi na ang politika ngaya sarong aldaw sana during the time of election, pero in truth and in fact, halawig asin hararom ang tama sa politika sa barangay. Nya ngaya kun araw ka na permi, makulog ngaya sa payo. Sabi ni Congressman Didi, tinaram niya yan nga, makulog ngayon sa payo dyan sa mga barangay. Sabi ngayon ni Congressman Rufus Rodriguez, bako sa na ngaya makulog sa payo kong Didi, makulog pa sa bulsa. Okay, ang sabi ni Congressman Didi, now, if we will ngaya include isasabay ining kunyan, ining eleksyon sa 2025, presko pa ang lugad, lalong mababanga ang mga nasa barangay na dapat nga ni gaya bagaan barangay, iyuan ang pinakamakusog na pundasyon sa lado kang politika because it is the mass base of political exercise. Kung mag-iiriwal ngayang permi dyan, 2025 may ma-eleksyon na naman. O ano nga kakaabutan ta? Plus the fact ngaya, on the legal aspect ng istorya, so, Supreme Court baga, bakong igwa ito ning desisyon and di marbagano na unconstitutional itong sa pagparapospone kan eleksyones na ni sa barangay. Kaya baga ining existido niya na kapitanes del barangay na nagkakaput kan pwesto na kunya na postpone baga sa election 2 beses, na-enjoy ninda so sa indang pagkakapitan beyond their term. Twice nindang na-enjoy iyan, na-extend sinda hold-over capacity ang terminolohiya kaayan sa legal parlance. Na-extend sinda. So, taking in consideration nga, sabi ni Congressman Rufus Rodriguez, and iyo man nga sa tuyang standpoint, sabi ni Congressman Didi Cabredo kan 3rd District, legally, igwa kita nin nagakadigong kakusgan. So, let us nga pursue ining ideya na i-fix ng term for 5 years. And then, kung mapupwede nga makonsiderar 3 terms. Garuman baga nga so local elected officials na tulong turno. Why nga 5 terms? Because ang barangay, yun ang kaipuan, igwaning political stability sa barangay. Tayo ni bagang mga ilidong official sa kunyan, sa probinsya and sa kongreso yata, sa kongreso, tigturulong taon. Ngunyan, ang proposal ni Congressman Didi, if my memory serves me right, and if my 2 ears, the left and the right, yan, tama sa pagdangog ko kaswapon, 5 taon ang kada turno. So, in that sense nga makukunyan dyan ang barangay, mai-stabilize nin marhay. Taisipon mo, imagine nga, sabi ni Congressman Didi, tama man hilingon nindo. Ining mga nailir na opisyal ngunyan, once na naka-assume na ning office, kung ito bagang requisitos na pinagmamandungon niyang kan DILG, yung SOCI, yung oath of office, tapos yung yung confirmation, may sumitir na, may SOCI gabos. Matukaw sana for almost 2 years, Chief Tech Ramir.
Imagine mo nga ha, sabi ni Congressman Didi. The logic, saro pa sa logic is, arog ka ini. Pagtukaw kanya kan sa pwesto, daiman mga ngahulugan na ining mga kapitanes del barangay, buda mga ilihidong opisyales, makaka-implementar na tulos-tulos ning proyekto sa barangay. Salado ngayakan ekonomiya man, salado kan salud, kalinigan, peace and order, agrikultura man lain-lain. Dai pa ngayayan makakabuelo na ma-perform an sa indang duties and responsibilities as elected officials, dai pa ngayayan 100% na makaka-perform duman sa mandato sa indang trabaho kan DILG as in kang local government code and other suppletory laws na iyo ang kinakaipuhan i-implementar dyan sa barangay tananata. Pag-assume nga yakaan, manglilimpya pa iyan. Gustong sabihin, ang panglimpya, so ma-adapt ka kan sistema, maaram ka pa sana. Siyempre, kung bago halimbawang liderato, ma-readjust ka kang dalagan kan sa imong barangay, both administratively, so sa finances, gabos, adjustment period pa sana iyan na first year. Now, ang second year ka iyan, dispwes pa sanaan makakapuon-puon. Diyan pa sanaman iyan so mga kapitanes, so mga konsyal, makakapasar ning resolusyon na mahagad nin tabang ngaya sa arog kaining ahensya di gobyerno, mahagad nin tabang ngaya sa arog kaining departamento, sa arog kaining lokal na gobyerno man ngaya sa city, sa probinsya or what. Diyan pa sana makakagibo nin mga feasibility study ngaya, and diyan pa sana makakagibo nin mga resolutions na kakaipuhanan na ma-implementar diyan sa programa. Nya, an sabi ni Congressman Didi, ang paggibo ngaya ka iyan, it will take time. Taba ko man ngaya iyan overnight romance na pagginibo mo ining resolusyon na ini para ngaya sa proyekto sa patubig, proyekto sa agrikultura, proyekto sa edukasyon, sa nutrisyon, sa kalinigan, sa pasiorden, dahil man ngayon mapupwede na pagtukaw kaan, igwan ng mga resolusyon, igwan ng mga kahagadan sa mga departamentos di gobyerno, pagkaagayaon na ang resulta dai. It takes time ngaya. Ma-follow up kaan sa mga koneksyones mo duman, sa mga ilihidong opisyal, sa mga nagtutukaw sa pwesto. Kaya it will take time. Now, maabot nga sa 2025, ma-eleksyon na naman, o diday ngayang magiginibukaan, apwer na sa nangaya kung talagang igwaning abilidad na maray, as in kung establing maray, ana barangay, ma-eleksyon na naman nga, 2025, iriwal na naman ngayon. Kaya iyan tabi, that's it, full of wisdom and logic. Sabi ni Congressman Didi, may dakulaon ngayong posibilidad. Tanulas na ngay ang kaapil ko digdi, si Congressman Rufus Rodriguez. And ini, may dakulaon na posibilidad na mag-snowball, makakuanin suporta sa mayoriya kan mga kongresistas, at least sa Kamara Baha. Yan. Kaya mga i-interview man kita sa kukuha untad mga insights kan ibang mga, so kaya tama na makontak na mga congressman digdi sa tuyang palibot, or masubaybay kita kaini sa mga news hali sa Manila kung igwanin mga makakunyan, makukuha na suporta. And I'm sure magkakaigwa ning snowball tabi na effect dakul ang mga masuporta sa bill na ini na pinagbubusol ni Congressman Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Sige, anong advice mo tabi kunyan, Chief Tekramir, kumpadreng Allen, kumpadreng Jomar, standby lang po kamo ta buenelo ta ito ta sumomento magakan tema kasubago sa barangay, idindiretso taman tanganing igwa po nin kumbaga duro-diretsong impormasyon dahil kita ma-out of bounds, Kamuan masunod, pakalis mo na kaini Oras Pilipinas, it's 9:34. An oras hatod sa Indokang. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Norbuyon,
Pasarapin ang lutuin with North. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawal na usok sa atin, baka ako higain, di nakakagala ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. This is ang surf bar, new look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Pag nasusot ko tong behind the back habang nakakadena sa kotse, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Nailawan, ang mga madiklong na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Kaloy! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-31
0108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. It's for a moment more. To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. 'Cause sama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. iyong mata ay mahalin. Tayo na sa Executive Optical. Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abangan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat Chief Tech Ramir. Dire-diretso kita kan istorya this time. Ang mga report dyan sa palibot. Quince minutos antes ang alas 10. Kumpadring Al, thanks for waiting. Good morning. Thank you so much, Panay. Good morning. Talagang porsigido ang ako Bicol na mangyari na mabugtakan ng mga primary hospital ang sarong local government unit o munisipyo o magindigdi sa Legazpi City, sa Segundo Distrito. Iyan ang binutasan na pahayag ni Congressman Saldico sa pagpasumpa niya sa 195 mga kapitan digdi sa Segundo Distrito, asin 1,311 na mga barangay kagawad plus sanggunian kabataan chairman. Susog sa pahayag ni Congressman Saldico, ang gabos na mga munisipyo, asin ang Legazpi City, bubugtakan nin papatugdukan nin primary hospital, tulo, saro sa south, saro sa north, saro sa east. Tangani na maging pasil sa mga pasyente ang pagpasiring sa mga hospital na ni at least igulamang nin 10-bed capacity ang kada primary hospital na itutugdok, primary health care hospital na pigapod, asin libre ini sa mga POs na pasyente. Ini talagang pigaporskir kan ako Bicol dahil igwana ki pigalokar na budget digdi, implementasyon na sanaan kaipuhan, asin pighagad nyaman sa mga barangay officials natabangan sinda na maghanap nin lote na matutugdukan para sa siring na plano. Na siring na bagay, yung inatnaman na sinabi ni Congressman Saldico, asin kaniba pa mga opisyalis ka na Bicol, lalo digi sa Legazpi City, na talagang plano na burugtakanin primary hospital dyan sa south, digdi sa north, asin sa east na parte, kan syudad o magin sa mga munisipyo base yan sa naging promesa
Kanako Bicol ni Congressman Saldico. Aram mo, kumpadre nga, bakus ako na pa man, it's a good and laudable project tananata. Kita bagang mga tios, pag nakakamati, primero, self-medication, Correct. yan, oo, mahapot na sa nakon, igoning makakon, uning nga sa imo. Ikadua, mapasiring na sa naduman sa mga nag-x-ray sa plato baga. Uy, baga, totoo yan. tipid daing pambakal nin bulong, dainin madudumanan na ospital, lalo na pribado. Igwa man kuta na ning city health or municipal health, harayo, pag abot duman, mapila ka pa. Oo, totoo yan. Nagdadagdag na so pangluluya kan lawas mo, maraot na sa pagmate mo, day ka pa naaasikaso. Correct. Now, kuning arog ka ng mga primary healthcare centers, at least iguning 10-bed capacity, na pampubliko, matauwanin nagkakanigong, yung at least basic na healthcare system na yaon dyan, makakatabang-tabang kita, madidicongest niya to, susurusuan sa mga hospital na pampubliko, city health and municipal health, in which case, digdi sa Legazpi, na anibakaan baga kumpadring hal, kaya man sanang mabulong baga dyan sa barangay. Correct. Pero nabibiro dyan sa city health. Nabiyo sa Legazpi Hospital. Makakabawas-bawas duman. Matatabangan tapan mga pobre. Kitang mga pobre na nakakamati na paminsan day, nasa nabaga kita, minapasiring sa doktor ta, maski may namamati, anang iinuton ta so pagkaon. Correct, mabuhay pa lamang. Kung yan, dyan, nasa mga dapog-dapog baga, mapinsan natatsambahan man. Kaya magayon yan na primary hospitals na yan. Ibugtak lang sa estratehikong location na magiging accessible. Bako sa nagkansarong barangay, kundi parang nakwadrantize baga correct. Na itong barangay nito, yaon yung accessibility sa mga ibubugtak na yan. Plus, narumduman ko, kumpadre nga, ligo ba ka ito ng plano, Sinda, yung mega hospital. Yes. Narumduman mo, na garigo na nga yata ito ng allocation na i-beef up yata duman sa appropriations ko niya na taon 2024, fiscal year 2024-2025. So, mahiwas yan na health program na yan, tabi. Actually, saro yan sa mga priority talaga na bigasabi kan ako Bicol, lalo ni Congressman Saldico, iwan na yan, saro yan sa priority ninda sa budget, pero expected yan na may implement sa pwedeng paglagpakan 2024 dahil nga ni sa mga proseso man legal kan budget na alokado para dyan. Roger. Yan, tabi pa rin, informasyon pa, haling kiraray sa luwas, Alar Mario. Thank you. Thank you so much, kumpadring Al. Mga istorya, halik dyan sa palibot. 9 minutos bago mag-alas 10. Nin pagkaaga, nasa linya man. Okay, sandali, ikukonektar muna natin ang maigi. Maray na aga digdig kay si nalaw rin, panguntuhan pala ni Masiramon man. Sabi ni nalaw rin, paksiw lang ping na ginuurisan uyugon muan and gulay na marigoso. Kumusta tabi kay Boss Kaloy? Sige tabi, good morning man dyan kay Kaloy Andes Loria. Kailan po matukaw mga bagong elected officials? Yun na po tabi. So pinag-discuss niya to kasubago. Primero, pinagdagdag ni Endimar yung missing informations na sa tuyang na-miss kasubago. Yan. Sige. Okay na yung connection ni kumpadreng Jomar na bien na wara paki-reconnect tabi pading Jomar. Good morning Mr. Pio, paki-kalampag daw ang DSWD. Manungod sa ayuda ng TODA. Herak man ang mga driver ng TODA. Salamat po TODA ng Ginubatan. Salamat po sa pagbasa. Anong ayuda po? Anong klase ayuda? Financial benefit ba o anong programa ang sa indong gustong ipa-follow up sa DSWD na ayuda? Tabi. Sige, mga taga Ginubatan, good morning dyan sa indon. Good morning man sa satuyang sponsor kang programa ang Petron Gasul. Petron Top Gas Gasul. Maudto na naman bagatabi. Yan. Nagluluto na kan pangudtuhan. Masiram ang resulta kan linuto kung ang pigagamit sa kusina sa pagpalaad kan sa indong mga stove. Petron Gasul. Mababakal yan sa Petron Top Gas Gasul.
Diyan sa daraga. Kataning sanayan kan kunyan kan sa udahan. O yan, Petron Tapgas Kasul. Good morning, Sir Ato Lim. Magandang umaga man tabi kay kunyan, kay ano ini kay Doc Philip Roa. Doc Philip, magandang umaga. Tumatawag ako sa iyo nung Saturday morning ata yun. Kasi yung ating barkada, may tinik sa lalamunan. Nadugi. Doc Philip, tatanong ko anong oras daw yung clinic. Sabi ko, magbakasakali ka kasi Saturday, baka hanggang 2 p.m. Yan. Inda ko kung may nagpasertabi sa imo, Doc Philip, Taining si Doc Philip na Roa, saro ini sa pinakamatindi. Espesyalista ini sa helang sa dungo, halunan, budatalinga. Tabi Diyan sa iyang klinika sa kataning sa nakan Esteves. Barkada ini man ni Chief Tech Ramir na tanay. Yan. Gunmuan. Ay, pag minatabang ini si Doc Philip, talagang tabang. Itataya ako sa kuyang lisensya. Ang numero, Oni Angel lang kang bako man ng araw ka ito. Doc Philip, mabuhay ka. O baka may nagkuhan sa Doc Philip, nadugi Chief Tech Ramiro yung amigo ko, nasibot, tabangin nga papapi, anong oras ang clinic ni Doc Philip, Tamay ipapakusit na siyang sudugi, nadugi baga sa alunan, sus Mario Joseph na Herakman. Yan. Siguro nagkaduman. Sabi ko magpunta ka mga hanggang 2 p.m. baka may kunyan. May clinic siya that Saturday. Nag-text yung sa kunyan, yung sa ginubatan, mga toda-toda. Financial. Anong programa po na specificamente na financial aid kan DSWD sa mga toda-toda? Takadakul baga yan, lalong-lalo na kan su pandemic. Or, igwa man baga sa gobyerno, itong para sa mga subsidy. Tanaglangkaw baga sa presyo kang gasolina, subsidiya, pipaagi man ito sa land bank, igo ning ATM yan, pati nga ni iyong riders, ining mga delivery riders, igwa man. So anong klase tabi? Baka yung subsidiya so duman nga ni sa mga modern jeep, pira ito kunyan, renibo ito modern jeep, one time, big time na ayuda, and yung mga traditional jeepney, one time, big time man, renibo, nasa kumpirang ribo man ito, plus yung driver's tricycles, baka dyan. Gayo diyan sa fuel subsidy program na pinaagi sa pig-download ito, makukuha dyan sa ATM kang government bank, yung Land Bank of the Philippines. Anong klase pong tabang financial ang programang iyan na pinagsususog nindo sa DSWD? Po? Yan. O anong advice mo, Chief Tech Ramir? Mahanap buhay na muna tayo and then maalas 10 kitang bareta. Mabelta po ang programa pakalis kan mga pagirumdum. Dispes alas 10 na bareta. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Perky and blue, Cali. Pop, pop, bubbly ang sarap, Cali. Pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali. Pop, pop, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halis sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Insomnia, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga at hapon ng mixed and herbal coffee. Talagang makakatulong, saka yung hindi ka makakatulog, at saka yung minsan mas makita ang ulo mo, yun lang yung ko, sunset. Saka yung ilang oras nawawala na. Mas maganda talaga itong lipstick, herbal ang coffee. Lilia, Sorbidad, mataas na kahoy, parang daw 5 itak. Nueva na epektibong nakakatulong ang Dok Alternatibo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagtutubod si Department of Agriculture o DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na dakulaan may tatabang kan bagong secretary na si Francisco Chiu Laurel Jr. sa pagmanehar ka nasabing ahensya. Sigon kay de Mesa, natututukan kan opisyal ang mga pangenot na issue araw kan supply kan bagas lalo na ngunyan na natapos na ang pagpataw kan price ceiling. Sa ngunyan, magiging makusog ang supply kan bagas sagkod sa katapusan kan Disyembre asin sa paglaog kan bagong taon. Mas halangkaw ang produksyon kan bagas dahil daini na eksperyensyang bagyo o ano man na kalamidad. Loo man naman ang 20 million metric tons kan palay harvest ngunyan na taon na mas halangkaw kumpara sa 19.7 million metric tons kan nakaaging taon. Iyan ang bareta hali sa DCGB News Base. Razel Cortez para sa oras-oras na bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule,
Liver Aid, sabayan ki proper diet as in exercise uro aldaw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa idungada mo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko? Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People's Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo ka nasa, dainang iba yung Salceda, padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the 2nd floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan.
Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di na makagala ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishop Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasararitan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasararitan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan.
Salamat tabi Chief Tech Ramir and sa tropa. Good morning dyan sa mga paradangog niya to sa Daraga. Ayun. Uy, sabi pala ni Nana Meli na to Tanyez, salamat nin maray duman sa pagtauning oportunidad na maserbihan ang mga taga Binanuwahan. Yan, West Bagasinda, no? Si Nana Meli, West, si Nana Meli to Tanyez, na nagkandidato baga siya kundi sabi niya dahil kita kinapos nga suboto kaya pasalamat kita sa gabos na nagtiwala nanday yung ngayon ng eleksyon may gana may pirdi na tiyempo nga pirdi ako pero mapasalamat nga ako ta halawig na panahon na pinagtiwalaan man nagserbi sa Barangay Binanuwahan West si Nana Meli na to Tanyez kunya di kundi nga kita pinala di sa masunod naman gayod na abinin na Meli. Sabi man ni kunyan, ni kagawad Alvin Gapayaw, isiring man, 10 years na nagserbi more or less dyan sa kunyan, sa Barangay Bitano. Salamat nga Papapiyo, pasalamatan taman so nagboroto nga sa ko kanakaging eleksyon, kaya lang kinapos nga suboto ta, pero pasalamat, duman sa halawig na panahon yung tinao sa kuyang tiwala, kumpiyansa kan mga taga Bitano. Yan. Naglilibot sinda ngani sa barangay tanganing magpasalamat and day makalingaw duman sa mga gabos na nagkabarangay diyan sa Bitano. Sige. Okay na yung connection tabi Chief Tech Ramir kay kumpadreng Jomar diyan sa Premier Distrito kan Albay. Kumpadreng Jomar, Diyos marahay na aldaw, gawain na tabi. Salamat pa rin Piyo. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, mahiwas talaga pa rin Piyo ang abot kan mga plano kan alkalde, kan syudad, kan Tabaco. May koneksyon sa pagpaasinso bako sa na kan syudad kundi maging kan kataraning na Banuaan. Oho. Ini pa rin Piyo, huli ta kinumpirmar ni Mayor Criselagman Luistro na inadvisean niya ang lokal na gobyerno kan malilipot sa paagi ni Mayor Sinon Bulante na nagpaplano mangkutana na magpabugtak nin slaughterhouse bilang priority na dahil lang ko na pag-prioridad yan. Huli ta ang Tabaco, ongoing ang construction kan class AA na slaughterhouse na pwedeng magserbe bako sana sa malilipot kundi bako sana sa Tabaco kundi maging sa hararaning mga kataning na Banuaan arog kan malinaw asin malilipot. So kay Mayor Crisel na pig-advisean niya na lang na si Mayor Sinon na i-prioritize so kay puhang kan sa iyang mga constituentes. Tubig. Ayun. Tamang-tama, kumpadring Jo, Marta. Mabebeneficiaran pati sumalilipot kaiyan dyan na kukonstruhiro na triple na bunuan. Parang pag mga bunuan, dahil ka mapaudyan sa istoryang iyan, kumpadring Jomar, pag mga bunuan. May nag-seminar sa ko kaya. Turo mo ang pade, turo mo. I deny and vehemently deny that malicious accusation. Bali, nagluluwas pa din na ang plano kan alkalde, ang mga programa niya is bako lang Tabaco ang nagbibenepisyo o magbibenepisyar kundi ang pagtaraning araw kan malilipot asin malinaw. Kaya susog sa saya imbes naggastusan kitoda o ipangutang pa kan lokal na gobyerno kan malilipot ang slaughterhouse na piglaplano, inuto na una so rehabilitation kan water system tayo yung kay puan ngunya kan mga tao kan malilipot. Very good. Pag-abot niya duman sa slaughterhouse, pwede man nga ibadaroon sa muya. Good. Ang malinaw, pwede man nga ibadaroon sa Tabaco, class AA. Ay, AA. Ang sa indang, ang sa indang pigigibong niyan. Sabot na nga yan, tiwi, ang baka kay taharayo na.
i-imagine kan alkalde kan Tabaco ang posibilidad bagang sumagkaigwa kan Metro Tabaco. Metro Tabaco. Iyan. Na gustong sabihin, magsararo kang plano ang mga alkalde di sa tulong magkataraning na mga LGU para dahil magkurumpitensyahan sila sa mga proyekto pwedeng magamit kayo ng saro, duman so saro man, duman mo sa balyo. Bright idea. Taara mo, kumpadre Jomar, yan sa nang ehemplo na bunuan, ano? Kataraning man sa nabaga malilipot and then malinaw. So, duman na pwedeng magdara so mga para buno man kan sa indang cattles o kung ano pa man na beasts of burden na pwedeng bunoon. Como AAA ba? Double A iyan, kumpadre? Double A. Di so budget man manangad ka itong say for instance, malilipot and malinaw, pwedeng ma-realign sa iba pang noble project, ano? Roger on that. Yan, sa iyong pigtawanin doon, nasa lado naman kan malinaw, bilang iyo ang Rice Granary kan First District, pwede man na mag-concentrar sinda sa mga proyekto, programa, may koneksyon sa agrikultura. Para iyo naman maging sentro kan agrikultura kan primer distrito, partikularmente sa Paroy. Na-imagine ko, interconnected na ang mga proyektos, both serving Tabaqueños and nearby municipalities dyan sa first. Tama pa rin, Pio. Pwede ngayong sa Malinaw, duman ibugtak ang mga programang manungod ngayon sa buying station kan mga Paroy. Arog kan mga solar dryers, duman na ngayon konsentrar, tariyaon dyan ang rice granary, makigamit na sana o magkabail na sana ang ibang banwa sa Kataraning. Ang nahiling ko, ang napaparong ko kung Pandre Jomar, pag-arog ka ng mga plano, Congress bagayan. Sakto pa rin. Congress bagayan. Graduado na si Mayor. Yan ang sinasabi. Mag-graduar na sa Tabaco. Mag-graduar na. Madali ba ka, Mayor Crescer? Congress! Actually, yun pa di ang nakukuhatang plano. Susunod na eleksyon, tapos naman siya kan tulong term sa Tabaco bilang alkalde. Ang target ni Mayor, iyo ang maging congresswoman Giraray kan First District kan Albay. Yan. Asin kung ihilong tama ng gadang plano, ang mga plano, bako man pang Tabaco sana. Pang bilog ng First District pa rin, ang gustong i-implementar kang alkalde kan Tabaco. Ay, talaga naman. Sige. Pero magayon ining proponer, sinabi kan alkalde na dapat na pag-isipan man ini kan ibang mga alkalde para magkasararo sinda kan mga plano para sa sarong solidong mga proyekto na nakikinabang bako sa naso LGU kundi maging pagtaraning ng mga banwaan. Good. Iyon na nga na ito ang sarong sa mga emplo niya na halimbawa arog kay ni ang Tabaco, igwangon kayo niya na class 2A na slaughterhouse. O dahil na ngayon magtugdok yung arog man ka ng Kataning. Iyo. Inuto na ko na ngayon. So prioridad na kayo pong kantawo ninda. Pwede man ba ngayon magamit mo na sa muya? Kan slaughterhouse. Iyo. So medyo mahiwas pa di talaga ang mga plano kan alkalde kan syudad kan Tabaco. And kasubago nga sa flag raising ceremony, na-reiterar niya man na nagkapira pa na mga plano niya na imbuelto na ang First District kan Albay. Yes, that's yan good. Pa din mga dagdag na bareta. Jomar Bien, GCGB. Salamat, kumpadre Jomar. Magayunon iyan na konsepto nin mga proyekto. Siguro ang igobaga paano pigapon na area development team digdi sa Albay, cluster kan mga munisipyo depende sa area. Magayon niya nagibuho na template iyan na plano ni Mayor Crisel Lagman Luistro kan Tabaco City. Ehemplo, igwa ka dyan ng AA na abatwa, bunuan, bako sa naman so yaon mismo sa Tabaco ang pwedeng manginabang dyan. Yung immediate periphery, malinaw and malilipot, pwedeng magpasiring dyan. Maggamit kan serbisyo. Pero siyempre igwa man siguro ng diit na mga babayadan yan. Susugman sa gigibuhon na ordinansa. Pero the point is, so makikigamit dyan, itong sa proyekto kan Tabaco,
bako sa naman tabako ang manginabang. Igwa po nin na mahiwas na benepisyo iyan pati sa mga pagtarang na munisipyo na. So kataning na munisipyo na nabibinipesyaran, so budget nila para sa abatwa in kaso magamit man sa iba pang noble purpose. Ano? Yan. Sa upang istorya, si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, nakalihis na ang eleksyon undas asin ang long weekend. Kung kaya namati na kung pa kan mga nakaaging aldaw. Ang pagruso man kan mga biyahero sa mga pier para iniduman sa mga nagmadyahe sa paagi man kan sakayan pandagat. Inisirpiyo sa pangipagurunta kay Philippine Ports Authority o PPA Bicol spokesperson Achilles Galindez kung sa insigun sa iya sa bilog na mga pier sa Bicol Region magpuon kan Oktubre 27 na irehistro kan sa indang ahensya ang more or less 74,000 na mga pasahero na naggamit kan mga pier pasiring ini sa kanya-kanya nindang mga destinasyon. Yun na ini so mga kumbaga sumada ini Sirpio kan mga nagbiyahe ngaya pasiring sa Catanduanes, Masbate, Rapo-Rapo asin iba pa na kumbaga local travels asin sa iba man digdi kasabay na so mga lalo na dyan sa Matnog Port sa Sorsogon itong mga nagbiyahe pasiring man sa Visayas region. Hali duman Sirpio sa 74,000 na nagsakay, nasa 68,200 na ang na-record nindang nagbarali. Hali na sa kanya-kanya nindang inulian na probinsya. Numero 1 na talagang very busy na pier ining Matnog Port sa Sorsogon. Hali duman sa nasabing bilang na i-distribute ang 38,700 na mga biyaherong nagsakay nin barko. Mantang so na i-record man na nakabalik na nasa 31,900. Kung kaya sigun ki Galindez, igwa pa nin diferensya, talagang piglalao man palinda ang volume nin tawo na maabot pa sa mga pier sa Bicol, ngunya na aldaw nin Lunes, asin sa mga maabot pang aldaw. Mientras tanto, daing problema, pag-abot sa mga sakayan pandagat, sigun ki Galindez, rumuso man ang mga pasaheros, sufficiente pa ang bilang kan mga sea vessels sa gabus ining mga pier kan Bicol Region. Nagpasalamat si Galindez sa manihamiento kan Maritime Industry Authority o Marina Regional Office 5 dahil sa mga special travel certificates na ipigtaw kay ni sa mga shipping operators para sa mga dagdag na bilang nin mga barko. Sa ngunyan, sa general monitoring sigun ki Galindez, very smooth Sirpio ang dalagan, wara nin kulang na mga barko, wara nin mga untoward incidents ang na-record ninda sundo ngunya aldaw sa mga pier kan Bicol Region. Roger. Yes, Sirpio, dagdag pa yun na informasyon. Hali sa lawas, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua. Ali dyan sa Philippine Coast Guard. Kumpadreng Jimmy Chief Jim, medyo ka na po kita ha, alang ano na. Registered na yan na sa imong pag-standby. Standby sa mga masunod na programa tabi Chief Jim, ano? Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat kan sa ilo pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay, day tulos maghali. Masunod si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Asin marhay na aga. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.